gente de YouTube, estamos en un nuevo video. Y bueno, el día de hoy estamos jugando aquí Slime Rancher. Y bueno, lo que planeo hacer el día de hoy es que termine de pasar lo que tengo que pasar, que es lo de la última actualización que han hecho. Qué raro. Qué raro que no me esté funcionando. No entiendo por qué me está yendo tan lagueado si siempre que a mí nunca me iba tan lagueado. Vale. Vamos de una vez a alimentar a mis cazadores que están fusionados con los slimes miel para por fin conseguir un poco más de dinerito que necesito para mi siguiente mejora del club en sí. Van a quedar con 76.
y dorado están subiendo, y algunos están bajando. Y también rosa está subiendo, no es que vaya a subir tanto. No sé si se dieron cuenta, pero 2 veces salió algo como un slime, como que azul. No sé qué fue eso. Bueno, vamos de una vez ya a intentar pasarnos lo de Mochi para que ya tendría el juego pasado y lo voy a iniciar en una serie desde cero. Vale. Iniciamos a las 3. 3. Pero para el otro. Me parece raro que cuando va un poco lag el tiempo pasa tan pero tan lento. Pichum. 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 Vale. Cortina. Vamos, vamos, vamos.
defensa. No sé por qué me estoy siendo tan lagueado, si casi nunca me he nada lagueado. A mí la mayoría de las veces me va rápido. Segundos debemos pasárnoslo lo más rápido que podamos. Una zona lenta. Y empezamos a ver. ¡No! Vale, como ahorita vamos a ir por otros, que hay dos para hacer esto, y luego toca esperar a que se regenere. Así que aquí a uno le marca el tiempo que toca para que se regenere. 11. Vale, 61. Casualidad. Vale. Bueno, sé que fue un video un poco corto, por aquí voy a dejar el video de hoy. Espero que les haya gustado, den like, comenten y suscríbanse. Y nos vemos en el siguiente gameplay. Chao, chao.